Nimaniga Bawasura Twin Nizo Yamuzo Wayan PZ Nisaka Bawaves Rabyoga. The Nizo and Twin Jaja Yaniga Wine is sort of Dhamma 3 မျိုးနဲ့ Dhamma လုံးလာဝရိယမျိုးနဲ့တော့မရဘူးပေါ့လေအထူးကိုပဲကြက်ကြက်မမနဲ့တက်ချပြီးတော့ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်မှာအဲ့ဒီဆောက်ရှောက်မှာပထမဆုံးအကျဉ်းစားတော့မနေ့ကစင်ရင်တုံစွမ်းအားနဲ့ဖြည့်ရတတ်ပါအရှိအကြောင်းရှိပြီးတော့လည်းပဲကိုထိန်ချုပ်ရမယ်ဆိုတော့မမှားရအောင်ထိန်ချုပ်ရမယ်ကိုမှားရအောင်ထိန်ချုပ်ခြင်းဖြင့်သူတို့ဘာကိုလည်းမထိခိုက်ရအောင်အလိုလိုကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီပိုင်းတော့ပြီးတော့ပါပြီရှင်ရတုံစွမ်းအားနဲ့စိတ်မှန်တဲ့မေတ္တာကရုဏာထားပြီးတော့သူတို့ဘာမထိခိုက်ရအောင်ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ရမယ်ဆိုတော့ဗောလေသူတို့မထိခိုက်အောင်ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ခြင်းဖြင့်ကိုလည်းပဲအလိုလိုမှားရအောင်ထိန်းချုပ်ပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါပဲဒီနေ့အဲ့ဒီအပိုင်းလေးပြောပြီးတော့အဲ့ဒါလို့ဆိုရမှာပမာဒနဲ့အပမာဒထည့်သွင်းပြီးတော့ရှင်းနေပါပဲပမာဒနဲ့အပမာဒတွေအပမာဒဟာဒီကိုယ်ရဲ့အနည်းဆုံးဉာဏ်တွေကိုရှောင်ရှားရေးမှာပေါ့လေတမျိုးတည်းနဲ့ဘယ်လောက်အရေးပါအရာရောက်တယ်ဆိုတာကောင်းကောင်းသိနားလည်လာမှာပါပဲYesterday, the Venerable Sayadaw explained with regard to one's life that one is being surrounded and tormented by a variety of internal and very close enemies. And in order to protect against these internal and very close enemies, ordinary effort, viriya, will not be enough. One has to deploy a special quality of effort, viriya. And it was thus one gains protection. So yesterday, the Venerable Sayadaw explained how, with the help of the power of reflection, one ends up controlling oneself, and so that one does not go wrong oneself, and as a result of this, others are not harmed and thus protected. And it was mentioned that through loving kindness metta and Karuna, compassion, together with the power of reflection, one has to protect others so that others don't get harmed, and by doing so one will become controlled. One's own behavior automatically becomes controlled. So this will be dealt with today, and in doing so, the Venerable Sayadaw is going to include and is going to speak also about pamada and apamada, and he will explain to which extent
the qualities of appamada can help and help in protecting oneself. Sayadaw swa Metta Karuna sara. Sayadaw swa sara Pali itaw ne sara shi Pati sankhana bala sara. Pati sankhana bala sara bala sara sakasu ma Pati sankhana sara Sinjin mu po. Sinjin mu sara Tasongdiya pyuro me, tasongdiya pyuro me, ko atwet phit phit, amya atwet phit phitပေါ့လေ။အဲ့ဒီအခြေအနေရောက်လာလို့ရှိရင်ပြုရမယ်ကိစ္စဟာအကျိုးရှိလားမရှိဘူးလားဆိုတာပေါ့လေ။မပြုခင်ကမပြောခင်ကဆင်ခြင်ရပါတယ်။ជីវချမ်းသာမှုဖြစ်နိုင်မဖြစ်နိုင်ဆိုတာပေါ့လေဆင်ခြင်လိုက်လို့ជីវချမ်းသာမှုဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထပ်ဆင်ပြီးတော့ဆင်ခြင်လိုက်ပါဦးနဲ့တင့်တော်သလားမတော်လားဆိုတာလည်းပဲဒါလည်းဆင်ခြင်လိုက်ပါဦးနဲ့ပါဠိဝါဒနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့သတ္တကသံပညညနဲ့စပ္ပါယသံပညညခေါ်ပါတယ်အဲဒီသံပညညနှစ်ပါးပေါ့အဲဒီသံပညညနှစ်ပါးပฏิသင်္ခါရဗလာပါပဲဆင်ရင်တုံစွမ်းအားပေါ့လေဆင်ရင်လည်းလို့အကျိုးရရှိပါတယ်တဲ့ဒါမှမဟုတ်မသိတော်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအဲ့ဒါမလုပ်ရမပြောရဘူးအကျိုးရှိပြီးတော့သင်လည်းသင်ပါမှာဆိုလိုတာတော့မိမိပြုမဲ့ဟာမိမိပြောမဲ့ဟာအကျိုးကျေးဇူးလည်းရှိရမယ်သင်လည်းသင်တော်ရမယ်အဲ့ဒီလိုမှပြုပါပြောပါတဲ့တော့အဲ့ဒီစွမ်းအားဟာနေရာထိုင်တိုင်းလိုအပ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုစီရင်တော့မြင်ရလာလို့ရှိရင်တစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်ဟာရင့်ကျက်လာတာပဲနောက်လို့သူ့ကိုနိဗ္ဗကပညာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်နိဗ္ဗကပညာဆိုတာရင့်ကျက်တဲ့ပညာခေါ်တာပေါ့စီရင်စွာအားကောင်းလေလေရင့်ကျက်လာလေလေပဲအဲ့ဒါရင့်ကျက်လာတော့အကျိုးမရှိမသိတာကိုလွယ်လွယ်လေးရှောင်နိုင်တယ်ရှောင်လိုက်တော့ဘေးမကြုံရဘူးအကျိုးမှမဖြစ်ဘူးပေါ့စီရင်လိုက်လို့ရှိရင်အကျိုးရှိတာသိတော်တဲ့ဟာပေါ့လေဆောင်နိုင်တယ်ပေါ့ကျိုးရှိမသိတာကိုရှောင်ရှားပြီးတော့ကျိုးရှိသိတာကိုဆောင်ပွားလိုက်နိုင်တဲ့အခြေအနေတွေရှိသွားတာပဲဒါကြောင့်အဲ့လိုရည်ချက်တဲ့ပညာကိုပါရိဟာရိယပညာလို့လည်းပဲဒီလိုလဲဆိုပါတယ်သူကတော့သိအရေးကြီးပါတယ်အခုလိုကိုရှင်တရားဖြစ်ပွားရေးမှာလည်းပဲအများကြီးအသုံးချပြီးတော့လောကရေးရမှာလည်းပဲအများကြီးအသုံးချပါတယ်သိအရေးပါပါတယ်သူကတော့ဒီတော့ဒုတိယပုံမှာပဲဖြစ်ဖြစ်အများပုံမှာပဲဖြစ်ဖြစ်သူရဲ့အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့စိတ်ဟာကောင်းတယ်သူတို့ကချမ်းသာစေချင်တာပေါ့ဒီကောင်းတယ်ဆိုတာပေါ့ဒီမေတ္တာလေးအစပေါ်လာတာပါပဲပြေဝစုတရား၄ပါးထဲမှာမေတ္တာဆိုတာသူများတွေလည်းပဲကိုလိုပဲချမ်းသာခြင်းကြပြီလိမ့်မယ်လို့ကိုရင်းစာရှိပြီးတော့ပေါ့လေသူတစ်ပါးတွေကိုချမ်းသာစေလိုတဲ့သဘောပါပဲအဲ့ဒီဟာမေတ္တာခေါ်တာပါပဲသူတစ်ပါးကောင်းစားချမ်းသာစေလိုတဲ့သဘောကဒါမေတ္တာရဲ့သဘာဝစိတ်ထဲလောက်တည်းမဟုတ်ဖဲနဲ့အ
ကြောင်းအားလျော်စွာအခါအားလျော်စွာပေါ့လေတခါတခါကိုယ်မူရနဲ့အကူအညီပေးရတာမျိုးလည်းရှိတယ်တခါတခါလည်းနှုတ်မူရနဲ့အကူအညီပေးရတာလည်းရှိတယ်လက်တွေ့ကြာကြာကိုယ်နှုတ်တစ်မျိုးမျိုးနဲ့ပေါ့လေအကူအညီပေးရပါတယ်ရှိတုပသံဃာရဆာဆိုတာပေါ့လေကျိုးစီးပွားလိုလားပြီးတော့ဆောင်ရွက်ပေးတတ်တယ်သူတို့ရဲ့အကျိုးစီးပွားလည်းလိုလားပြီးလက်တွေ့ကြာကြာလည်းကာကမြောက်စီကံမြောက်မေတ္တာအားရှိအောင်မေတ္တာအကောင်ထဲပေါ်အောင်လဲဆောင်ရွက်ပေးပြီဆိုလို့ရှိရင်ငကိုကအညိုးတွေရှိသည့်ထောင်အဲ့ဒီအညိုးတွေလည်းပြေသွားတယ်အညိုးတွေလည်းပဲအစ်စ်မပေါ်ဘူးငကိုရှိရဲဆိုအညိုးတော်မှတဖြည်းဖြည်းအားနေပြီးတော့ပြုတ်ပြတ်သွားနိုင်တယ်ဒါရိုးရိုးမေတ္တာဆိုလို့ရှိရင်တော့မေတ္တာပို့ခံရသူရဲ့မေတ္တာထားစီအကွက်ကလေးတွေပေါ့လေရှစ်စီရမျက်နှာစီအကွက်ကလေးတွေလည်းပဲကြည့်ရပါတယ်မုန်းကွက်ကိုမကြည့်ရပါဘူးမုန်းစီအကွက်တွေပေါ့လေကိုယ်မူရဖြစ်ဖြစ်နှုတ်မူရဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေလူမှာရှစ်စီရအကွက်ရှိတယ်လို့မုန်းစီအကွက်တွေလည်းရှိတတ်ပါတယ်မုန်းစီအကွက်တွေကိုဖယ်ထားပြီးတော့ချစ်ခင်မျက်နှာစီအကွက်ကလေးတွေအပြုသဘောဆောင်တဲ့ရိုးရိုးနဲ့ပေါ့လေမြင်အောင်ကြည့်ရပါတယ်ကိုမလှည့်စားရဘူးမြင်အောင်ကြည့်လို့မြင်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ချစ်ခင်မြတ်လို့စီအကွက်ကလေးမြင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာကောင်းစားစေလိုတဲ့မေတ္တာစပေါ်လာပြီပေါ့ကျမ်းမာစေခြင်းနဲ့ချမ်းသာစေခြင်းနဲ့အဆဆရအစဉ်ပြေစေခြင်းနဲ့ပေါ့လေဒီမှာမေတ္တာလေးပေါ်လာပြီစိတ်ထဲမှာကာယကံမြောက်စီကံမြောက်အကူကြီးရလည်းပေးလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တိတ်ကိုမေတ္တာအားရှိသွားတာပဲဒီမှာဒါကဒီမေတ္တာတမင်ဖော်ထုတ်တဲ့သဘောပါပဲဒီမှာဆိုလိုတာတော့ဘာပဲလှုပ်လို့ပေါ့လေသူတို့ကအကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့စိတ်ကလေးတွေရှေ့ရှုပြီးတော့ဆောင်ရွက်လို့ရှိရင်ဆောင်ရွက်သူဟာကြာတော့သူတို့အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့စိတ်တွေပဲတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်ပေါ့လေအားတွေပြည့်ပြီးတော့ထူးခြားလာတယ်အဲ့လိုစိတ်ထားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာသူတို့ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်သွားမှာမလိုလားတော့မေတ္တာများလေလေမေတ္တာအားကောင်းလေလေသူတို့အကျိုးစီးပွားလိုလားလေလေအဲ့ဒါတကူကောင်းဆန်သဘောဆိုတော့လည်းမရှိနိုင်တော့မေတ္တာထားပြီဆိုတော့မုန်းတဲ့ဒေါသလည်းမရှိနိုင်တော့သူရဲ့ချမ်းသာစေခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့သဘောပါနေတယ်ဆိုတဲ့ကူကတကူကောင်းဆန်လောဘကင်းသွားပြီသူတို့ကကောင်းစားစေခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့သဘောပါတော့မုန်းတဲ့ဒေါသလည်းပဲအလိုလိုကင်းသွားပြီမေတ္တာစိတ်တွေရှိနေတဲ့၍အစွန်းရောက်တဲ့တကူကောင်းဆန်လောဘနဲ့အစွန်းရောက်တဲ့မုန်းတိမှုဒေါသကင်းနေတော့တာပဲအဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်ကသူတစ်ပါးနဲ့ဆက်ဆံတဲ့နေရာမှာတအိမ်နဲ့ရှင်မောင်နှံခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ်တာမိခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ညီကုံတော်ခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဆွေမျိုးခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ်မိတ်ဆွေခြင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေဆက်ဆံတဲ့အခါမှာသိခံတတ်တယ်သိခံတတ်တယ်ဆိုတာကိုကအရှုံးပေးတာမဟုတ်ဘူးကိုကလျှော့ပေးတာမဟုတ်ဘူးကိုကအနိုင်ယူတာဘာကိုအနိုင်ယူလိုက်တာတော့ကိုယ်သာချမ်းသာစေခြင်းနဲ့စိတ်ထားရှိလို့ရှိရင်ဒါတကူကောင်းစားကိုချမ်းသာရေးပေးဖယ်ထားပြီးတော့သူတို့ကချမ်းသာရေးကိုလူလားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကူကောင်းစားလောဘအစွန်းရောက်တဲ့လောဘအဲ့ဒါအလိုလိုကင်းသွားတယ်အဲ့ဒါကိုအနိုင်ယူလိုက်တာ
Some out there, Lova Muro, Darashima body. Through a ticket in a seat at Lova Muro, Darokena. Through a conversation at the Washi, so they were so out there, moody at all the Lekendore. Hello, Condor. Era twin Yandu. Nikasu Yandu, Tazi you later. Sebiro Dikane Soloshi, Sebiro go, Eri, so of the lower Dodago. Tazi unit of it. 9 years. Dikane Lolele Kuju9. Nina Caneluci and Nina Calite. Either later he called la Visoluci, no Paya Balaila the Lelusero. Chinam Karuna Laila. Karuna le Palare. Karuna Palaro. So you have the yesterday to the Kindle. Metta Miaro, Mone to the Kindle. Chinamu Miaro, yesterday to the so you have the to the Kindle. Edelo Poco Muga. Turba Kansas, the Seshi Viro Turba Nina Nago, Machine never go. Turba Masia out. Lueline Kakwe social door. Doda Somal Alumla Husology, he set upset a kindle. Lowa Somalu Alumla Husology through a busy by Sida Rivalita, Mitsasara Kamamu Chulunari. Daddy Lulolina Shanuya thought. Kujole Ngezia Maluro Kujo Ngeviro level Linya Nyara Lera Mulam Sineno. A song of the Muli daughter and yesterday daughter cannot through one in our Lina Nyara Mulam Sineno. Dinine ve Coco, Maya on Tincho with a lepsetore. Singing on dear she should be a Metta Karuna, Durba Matikaya out. Kusi Siam here on look, Kagwe social champion. Coco go leve, Lova Doza, Sony go, low libido. A loma like penny body. Take on 9 day at wet. Durba leve Joshi, go leve Joshi, Nape Joshida. Palo Kong the less, Ravali, and a chivalry. Now, it was mentioned that with the power of reflection and furthermore with the help of Metta and Karuna, one protects others. And by power of reflection, the Pali language is given as Patisankhana Bala. The term Patisankhana means reflection. And reflection with regard to what one plans to say and what one intends to do, with concerning oneself or concerning others. So one has to check for oneself whether what one intends to do or say is beneficial or not beneficial. And if it is beneficial, if it is for the welfare of others, then one should certainly continue to reflect in another way, namely with regard to the suitability of an action planned. Now, these two forms of reflection are known in the Pali language as saraka
Sattaka sampajanya and Sappaya sampajanya. So clear comprehension with regard to benefit and suitability. These two together are known as Patisankhana Bala, namely power of reflection. And if an action planned is beneficial yet not suitable, then one should not do it or say what one intended to say. Only if some action plan is beneficial and suitable should one go ahead and do or say what one intends to do. And so these are, and the power of reflection is necessary. And the more one makes use of this power of reflection, the more one's wisdom matures. And this matured wisdom is known as Nipaka Panya in the Pali language, so matured wisdom. And as much as this power of reflection, Patisankhana Bala, increases to that extent, the matured wisdom, Nipaka Panya, will also gain in strength. And with this, one easily refrains from acts that are that bring no benefit. And one does instead what is beneficial and suitable. And this aspect is also known, or Patisankhana Bala is also known as Parihariya, simply as Parihariya. And in developing the welfare or the well-being in the world, this quality is very important. Whether one wishes for another person or others, a group of other people, then this means that loving-kindness, metta, arises. So, and the way this happens is with the following reflection. Just like I want to be well and happy myself, so too others also want to be well, happy, and prosper. So this using oneself as a standard, one then wishes also for others to prosper or to gain welfare. And so this is then loving-kindness metta. And this loving-kindness metta should not be limited to only a mental level, but one should also express it physically by way of body and by way of speech. So in helping another person. And loving-kindness metta has the function of preferring others' welfare or working towards the goodwill or the welfare of others. And this in the Pali language is known as hita upasaha rasa. And so one wishes for others' welfare, and one works also for their welfare, promotes their welfare. And in doing so, gradually any kind of resentment or subtle grudge will fade away and eventually disappear. Now, in the receiver of and one has to look at the
lovable spots, lovable aspects of the receiver of one's metta. So the love spots. With regard to his or her physical conduct or verbal conduct. And one should make it a point not to look at the hate spots. So one should spot the love spots, the good spots in another person, and not pay attention to what is not that nice. And so this is a constructive way of seeing another person. And in this one should be careful not to deceive oneself. And in seeing some lovable aspect in another person, metta will arise in one's own mind. And this metta then has to be expressed or has to manifest not only on the mental level but also on a physical or verbal level through kayakam metta and vachikam metta. And when one expresses one's metta again and again, then gradually it will gain strength. And the more one's metta increases, the more one wishes for others' welfare. And with this, there is no more ill will or hatred towards others. So automatically, this dosa, ill will recede. Now, while we possess loving kindness, while loving kindness arises in us, we will be free from an extreme and selfish form of greed. And when we live together with our relatives or friends, then near and dear ones, then, for instance, when we relate, or when son and mother relate with one another and others, then this relationship one will be patient with the other person. And in this way, one gains a victory over oneself. One wishes for others' welfare, and thus one overcomes one's own selfishness, the selfish greed, lobha. And by wishing for others' welfare and happiness, one overcomes the enemy of dosa, of ill will. And under these circumstances, one will develop patience, one will easily forgive others and be willing to make sacrifices. And so with the practice of loving-kindness metta, the practice of loving-kindness will automatically lead on to karuna, compassion. So compassion follows. And with compassion, one will be free of cruel ill will, or ill will that may lead to cruelty. And such a person will wish others to be free from suffering. And one does not want others to suffer, and one wants to remove others' suffering. So in this way, one will not indulge in greed and thus be free from greed. One will
one will be free from greed, and thus there will be no more unwholesome or breaking transgressions of the precepts, such as lying and so on. And since one is free from cruel ill will, one will again not lie or indulge in false speech. And in this way, one is then free from ill will. And by not wishing others to suffer, by not wishing to bring harm onto others, one controls oneself, and thus both parties gain a benefit. So there's a benefit for the other person as well as for oneself. So just consider how beneficial this is. Metta ဆိုတဲ့စကားလုံးရဲ့အနက်အဓိပ္ပာယ်ကိုကျမ်းဂန်များမှာတူတူဖော်ပြထားတာတော့လူတူတယောက်ပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်အများပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်မုန်းစရာမကျေနပ်စရာတွေကိုမြင်ရလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်တစင်ကြားလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်ပြည့်စိတ်ဆိုးပါလေမုန်းတိတဲ့ဒေါသတွေဝင်သွားလို့ရှိရင်စိတ်ဟာချုပ်ကပ်ကြီးဖြစ်သွားပြီမဲ့လို့သူကကောင်းစားစီလိုတဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်နေရင်စိတ်ဟာစူးစူးပြေပြေနဲ့ပေါ့လေချောချောမောမောလေးဖြစ်လာသလိုထို့အတူပဲကျင်နာတနာစီဟာဒုက္ခိတတ္တဝါတွေကိုမြင်လိုက်ရင်ပရဒုက္ခိစတိသာဓုနာဟတ္တယကမ္ပနာကရောတီတိကရုဏာဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေသူတို့ဘာဒီဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေတာပေါ့လေကိုယ်ရင်တွေ့ရလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်တစင်ကြားလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေသူတို့ကောင်းနေရဲ့စိတ်ကိုတုန်လှုပ်စေတတ်တယ်တဲ့အဲဒီတုန်လှုပ်စေတတ်တဲ့သဘောဟာကရုဏာစကားလုံးရဲ့အနက်ပါပဲတော့ဟုတ်ပဲဒီမှာပြောစရာကတော့ဆင်းရဲဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုတာနှစ်စားရှိပါတယ်စားမယ်တောက်မယ်ဖြစ်ပြီးတော့ယောဂဗျာဒီထူပြောပြီးတော့ခိုးကိုရမဲ့နေတာပေါ့လေအဲဒီဆင်းရဲဒုက္ခရောက်တာကတစ်မျိုးကိုယ်အထိန်ချုပ်မရှိတော့ဘဲနဲ့မှားကျင်တိုင်းမှားပြီးတော့ဒုစိတ်သမားတွေဖြစ်နေတာပေါ့လေကျุလို့မှုတွေပေါ့လေပြုမှတွေပြောမှတွေဖြစ်နေစိတ်ထားမှတွေဖြစ်နေတာပေါ့အယူမှတွေဖြစ်နေတာအဲ့ဒါလည်းပဲတနာစရာပေါ့လေတနာစရာပုဂ္ဂိုလ်ကနှမျိုးရှိပါတယ်ဓမ္မသူတို့ဘာရဲ့တနာစရာအကွက်တီကိုယ်တိုင်မြင်ရလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကြားလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေသူတို့ကောင်းရဲ့စိတ်ဓာတ်ဆိုတာတုံ့လှုပ်တယ်အဲ့ဒီတုံ့လှုပ်သွားပြုလုပ်တတ်တဲ့သဘောတာကရုဏာခေါ်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါကိုအနုကမ္ပါလို့လည်းသုံးထားပါတယ်အနုကမ္ပါဆိုတာကသူတို့ကကောင်းစားစီလို့တဲ့အနေနဲ့စိတ်ကလေးပြည့်ပြည့်နဲ့လှုပ်ရှားတာကတစ်မျိုးသူတို့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေရောက်နေလို့တိတိတသာကြီးပါလိစိတ်တုံလှုပ်သွားတာကတစ်မျိုးနှမျိုးရှိပါတယ်အဲဒီလိုလှုပ်ရှားမှုဟာမေတ္တာနဲ့ကရုဏာနဲ့လှုပ်ရှားမှုဟာတင့်တော်တာမဟုတ်လို့အနုတင့်တော်သောကမ္မစိတ်လှုပ်ရှားမှုတင့်တော်သောစိတ်လှုပ်ရှားမှုလို့ခေါ်ပါတယ်နော်ဒီစကားအရဆိုလို့ရှိရင်အနုကမ္မဟာမေတ္တာလည်းရတယ်ကရုဏာလည်းရတယ်နှမျိုးလုံးမရပါတယ်ဓမ္မအဲဒီအနုကမ္မနဲ့အနုကမ္မရှိလာလို့ရှိရင်သူတို့ကမထိခိုက်ရအောင်ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်မှုတွေပေးတော့တာပါပဲ
The meaning of metta is briefly defined in the texts as follows, namely, either seeing oneself, seeing, hearing oneself, or through another. The wait a minute. Metta sakalonga. Yeah, mama. Nega. Oh, sorry. Dudia boma, amya boma be phit. Machina mu ni phit ni lo shi. Oh, machina. Sai ha chokka ji phit twa bi mai lo. Kaung sa si lo sai kali phit la de kha ma. Sai ha su pi bi do chow mo li phit la da. So when one sees or hears that another or others are dissatisfied, then ill will thus arises in the mind, and the mind becomes all dry. On the other hand, when one sees or hears how another or others is the welfare of another, with this, and then the moisture of loving kindness arises in the mind, and seeing the suffering, seeing another person suffering, oneself, or one hears through somebody else, then this causes the trembling of one's heart, and this is known as compassion, Karuna. Now, Karuna is of two kinds, namely with regard to people who lack food and clothing and a place to stay. And the second form is with regard to people who do not possess control over themselves, and thus perform all sorts of unskillful deeds. And so compassion also for them. And when one sees either oneself or through others that somebody is suffering, then this is called Karuna. And it's called Karuna, or also Anukampa, which means wishing others to be well and happy. And this trembling of the heart occurs furthermore when one sees the suffering of others. And so Anukampa is defined as the proper or appropriate trembling of the heart, which applies both to loving kindness and metta and compassion, Karuna. And once one possesses this or experiences this trembling of the heart, then surely one will want to protect another. Anukampa tiliyodo sei lu sha mu so ro ma tin do de sei lu sha mu le shi thi de so de a dhaibai ya ba de. Metta yaung saung pi do a chiu si wa lu la yaung saung pi do Metta atu ne po le de ma le sa da ri shi tat pa de ma. Tu wa po ma amya po ma po li kaung sa si lu de sei tan tan li shi ya me sa mi ni chen ne po li tiao ne tiao khin ja min ja chi cha da ri shi da li mi ya chen tini maung na ji timi sa chen
Ainda Jen or later when you go no again. Get it up, pay much of our little man. Get it up, pay my over, you are Metta change about it. Metta Zigato to get Josie Lula at the water, Metta Sipa. The Metta Sipa. Tamete Yagaga Metta Young saw me and Nika Pisita Paradura. Left for 2 days, let the bone over the water. Metta looked here. သူရဲ့ခက်လှမ်းလှမ်းနေပြီးတော့ဖြစ်စီတာကတော့မုန်းတီးတဲ့ဒေါသပါပဲနော်လက်ဖွဲ့ထိုးတဲ့ခါကျတော့အဝေးရလာတဲ့လက်သီးလိုပေါ့လေနော်ဒါပါပဲအဝေးရလာတဲ့လက်သီးကိုရှောင်နိုင်ပြီမဲ့လို့အနိကထိုးတဲ့ခါကတော့ဒီမှာကြောက်စရာကောင်းတယ်သူကအနိကထိုးတာမေတ္တာအလားလှည့်စားရာဂဆိုတာပေါ့လေရာဂမေတ္တာရောင်ဆောင်ပြီးတော့လှည့်စားတတ်တယ်သူကတော့မေတ္တာအတုဖြစ်သွားတတ်တယ်သူကအဲ့ဒါလည်းသိအရေးကြီးပါတယ်သူကတော့မေတ္တာအတုနဲ့ခုနဒေါသကမသိတော်သောစိတ်လှုပ်ရှားမှုအထူးသဖြင့်ခုနမေတ္တာအတုဟာမသိတော်သောစိတ်လှုပ်ရှားမှုပါပဲသိတော်သောကျင့်နာမှုဆိုတာကတော့သိတော်သောစိတ်လှုပ်ရှားမှုဆိုတာကျင့်နာမှုနဲ့ပတ်သက်တာခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းလူတူတယောက်ပဲဖြစ်အများပဲဖြစ်ဖြစ်ဆရာတို့ကကြောင်းနေပြီဆိုလို့ရှိရင်သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့စိတ်ဟာလှုပ်ရှားတယ်ဆိုတာကအဲ့ဒီဆင်းရဲကိုပယ်ရှားလိုတာဖယ်ပလိုက်ချင်တာပေါ့လေနော်ဆင်းရဲကြီးဖယ်ပြီးတော့ချမ်းသာမြဲချမ်းသာစေချင်တာပေါ့အဲ့ဒါကရုဏာရဲ့သဘာဝလက္ခဏာသူကဆင်းရဲဒုက္ခရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့မနေတတ်မထိုင်တတ်ပါလိလှုပ်ရှားမှုတွေဖြစ်နေတာဒါကရုဏာရဲ့ရသခေါ်ပါတယ်ပါရဒုက္ခသဟနာရသဆိုတာပါလိသူဒုက္ခဆင်းရဲဒုက္ခအတွက်အခန့်ခဲနေတာပါလိအဲ့ဒါလိုရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအဝိဟိဉ္စပိစုပဋ္ဌာနာဆိုတာပါလိမငြင်းစေမရက်စစ်တဲ့တရားပဲဆိုတာပေါ့လေကရုဏာထားရသူမှာဒီလိုပဲပေါ်တတ်ပါတယ်သူကတော့ကျင့်နာမကရုဏာဖြစ်ခြင်းအကြောင်းတွေထဲမှာဆိုရင်အနည်းဆုံးအကြောင်းကတော့စားမယ်တောင်းမယ်ယောဂဗျာဖြည်းစည်းနေစနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒုစရိုက်တွေနဲ့ပြည့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့လေဒါဒုက္ခိတတ္တဝါတွေလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့လိုဒုက္ခိတတ္တဝါများဖြစ်နေတဲ့အခိုက်အတန့်မှာတော့သူတို့ဟာအာကိုရမဲ့နေတာပဲအထီးကျန်နေခေါ်ပါတယ်အဲ့လိုပုဂ္ဂိုလ်များရဲ့အာကိုရမဲ့ပုံအထီးကျန်ပုံပေါ့လေမြင်လာတာပဲမြင်လာတာနဲ့ပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ်မှာကျင်နာသနာမှုဖြစ်တော့တာအဲ့လိုဆင်းရဲဒုက္ခရောက်သူများရဲ့အထီးကျန်တဲ့သဘောကိုမြင်လာတာဟာကရုဏာဖြစ်ခြင်းရဲ့အနည်းဆုံးအကြောင်းပဲသူကတော့အထီးကျန်တဲ့သဘောကိုကြိုးသားသားမြင်လေလေစိတ်လှုပ်ရှားမှုဖြစ်လေလေပဲကျင့်နာတနာလေလေပဲဆင်းရဲဒုက္ခကိုပယ်ရှားလိုလေလေဆင်းရဲဒုက္ခဖြစ်နေတာကိုလည်းပဲမခံကြီးမခံတာဖြစ်လေလေပဲအဲ့ဒါဟာကရုဏာဆိုတဲ့စကားလုံးရဲ့သဘာဝလက္ခဏာနဲ့သူ့ရဲ့ဆောင်ရွက်ချက်ကိစ္စသူ့ရဲ့ချင်းရာနဲ့သူ့ရဲ့အနည်းဆုံးအကြောင်းတွေပါပဲဒါ From the fact that anukampa has been defined as appropriate trembling of the heart, it can be deduced that there must be another form of trembling, namely an inappropriate form of or inappropriate trembling of the heart.
And this happens in the case of faked metta, faked loving kindness. And one deceives oneself. So instead of wishing for purely wishing for the welfare of another, there is some craving or some lust involved, such as is the case among husband and wife, among lovers and family members, and so on. And this is known as Gehasita Pema. So the love of the household life, and this Gehasita Pema is considered to be the near enemy of genuine loving kindness, metta, because it destroys genuine metta. And genuine metta, as we have defined it, is purely wishing for the welfare of others, and there's no craving, no lust involved. Now, as an illustration for this near enemy, we can take a boxing bout and the hits that are distributed at close, a hit that is distributed at close range. And then there also exists a distant enemy to loving kindness, metta, and this is ill will, dosa. Now, this lust raga may deceive a person into believing that it is loving kindness, and this then would be a faked form of loving kindness. And based on this faked loving kindness, in an inappropriate form of trembling of the heart occurs, so anukampa. And micca anukampa, I'm adding the micca. And as for faked karuna, when one encounters the suffering of another person or of others, then again there is this trembling of the heart, and one wants to remove the suffering of the person. One wishes the other person to be free from suffering, and the function of metta, of compassion, is not being able to bear others' suffering. And so other suffering is this we've got already, and the manifestation of compassion, karuna, is given as avihimsa pachpatana, which means non-cruelty, and this non-cruelty tends to arise. And the proximate cause for the arising of compassion, karuna, lies in the existence of some suffering person, a person who is lacking food, clothing, and so on, and a person who has no support and a teacher who remains to be lonely. And a person who is lonely, who has no support, who receives no support. So seeing such a lonely person will be enough, or is the proximate cause for the arising of compassion, karuna. And the more one sees this suffering of others, the more one wants to remove it, and one can not bear it. So these are
these are the characteristic, the function, rasa, the manifestation, paccappattana, and the proximate cause for the arising of karuna, compassion. ခုနအနုကမ္မဆိုတဲ့တင့်တော်သောစိတ်လှုပ်ရှားမှုဆိုတာစိတ်ကအလွန်မြန်တော့စေတုကရောက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုတွေ့လို့တန်ရှင်းတဲ့ကျင့်နာမှုလေးပေါ့လေစေတုကကိုပယ်ရှားလို့တဲ့ကျင့်နာမှုလေးပေါ့လေစေဒုက္ခသူတစ်ပါးရဲ့စေဒုက္ခအတွက်မခံသိမခံသာလေးရနေပြီးတော့ပြောင်းလဲသွားတတ်တယ်စိတ်ပြောင်းသွားတတ်တယ်တောကအဖြစ်ပြောင်းသွားတတ်တယ်တောကဆိုတာဝင်နေတာပေါ့ပူဆွေးတဲ့သဘောလေးပေါ့လေတရားကိုကတော့ဒေါသပါပဲဒေါသဆိုတာတက်ကြွတဲ့ဒေါသဖြစ်တယ်လို့စုံနေတဲ့ဒေါသလည်းဖြစ်လာတာပဲအဲ့ဒါမှစုံနေတဲ့ဒေါသတွေပေါ့လေဝင်နေတယ်လို့ဖြစ်လာတော့ငါကရိုးသားသားတန်တန်ရှင်းရှင်းကျင့်တော်မူလေးဟာကြည်ပါများတော့မထိတ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီတောကကကရုဏာရောက်ဆောင်ပြီးတော့အများကြီးဒုက္ခပေးနိုင်တယ်ကရုဏာလားလှည့်စားတောကဆိုတော့လေတောကလှည့်စားခါရတယ်အဲ့ဒီလိုလှည့်စားခါရတဲ့ကျင့်တော်မူမျိုးစိတ်လှုပ်ရှားမှုမျိုးကတော့အကုသိုလ်မို့လို့မသိတော်တဲ့စိတ်လှုပ်ရှားမှုခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့မဆိုင်ဘူးလို့ဒီလိုဆိုလို့ရတယ်စုံနေတဲ့ဒေါသတောကနဲ့မဆိုင်ဘူးဆိုတာပါလေအဲ့ဒီဒေါသတောကကင်းတဲ့စိတ်လှုပ်ရှားမှုသာကရုဏာစစ်တယ်လို့ဒီလိုဆိုလို့ရတယ်အဲ့ဒါတွေကဘာနဲ့အဖြစ်များလဲဆိုတော့ကိုယ်နိစ္စတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အရင်နိစ္စပုဂ္ဂိုလ်တွေအကြီးကျယ်ဒုက္ခရောက်တဲ့အခါယောဂဗျာတွေထူပြောပြီးတော့မြို့လင်းချက်မရှိတဲ့လူနာတွေပေါ်မှာကိုယ်အိမ်မှာမွေးထားတဲ့အချစ်တော်ခွေးလေးတွေကြောင်လေးတွေပေါ်မှာပေါ့လေမရှိမဆန်ဆင်းရဲဒုက္ခတွေခံရပြီဆိုရင်ပထမဖြစ်လိုက်တာတော့ကျင့်နာမှုအစ်စ်ပါပဲညီမများတဲ့ခါကျတော့စိတ်ကပြောင်းလဲသွားတယ်ကရုဏာနေပြီးတော့တောကပြောင်းသွားတယ်နော်အဲ့ဒီတောကကရုဏာရောက်ဆောင်ပြီးတော့ဒုက္ခပေးတတ်ပါတယ်နော်ဒါကြောင့်မျောလင်းချက်မရှိတဲ့လူနာတွေဆိုလို့ရှိရင်ယူတာနိတိယခေါ်တဲ့မဆီကီလိန်တို့ခြေတော်ခွေးလေးတွေကြောင်လေးတွေလည်းဒီကနေ့မှမရှိမဆန်ခါနေတာကိုမခံနိုင်တော့မဆီကီလိန်လှုပ်လိုက်တာလေးရှိနေအဲ့ဒါတတ်မှုပဲလူကိုတတ်ပြီးလို့ရှိရင်လူတတ်မှုပဲတိစ္ဆာနေတတ်လို့ရှိရင်ဒါလည်းဗန္ဓတိပတ္တကထိုက်တာပဲတော့အဲ့ဒီအစဉ်ထိရောက်သွားတဲ့ဓမ္မဒါမှမဟုတ်စိတ်အပြောင်းလဲလေးတွေကိုဒီနားလည်းကိုသိအရေးကြီးပါတယ်အနောက်တိုင်းအသုံးလုံးကတော့စကားလေးကတော့အမှန်တန်ကောင်းတယ်မရှိကီလိနဲ့ဓမ္မတကယ်ကရုဏာစိတ်ကမတတ်ပါဘူးမငြင်းလည်းမငြင်းဆက်ပါဘူးတတ်လည်းရဲလည်းမရဲဆက်ပါဘူးသူကတော့အဲ့ဒီကရုဏာရောက်ဆောက်ပြီးတော့စုပ်နေတဲ့ဒေါသခေါ်တဲ့ဝန်းနေမှုတောကရက်ဆက်ပလိုက်တာပဲဓမ္မThe term mentioned earlier on, anukampa, was defined as an appropriate form of, or appropriate trembling of the heart. Now, the mind can be very fast, and when one sees another person suffering, then one wants to remove his or her suffering, and one cannot bear his or her suffering, and then when one sees this again and again, then grief may set in. Grief known as soka. Now, this grief is a form of ill will, of dosa, of ill will, hatred, dosa.
with regard to dosa, we differentiate two forms, namely an active form and a sinking form of ill will, of ill will. And when we frequently see the suffering of another person, then this compassion that initially is there may turn into grief, soka. And this then leads to an inappropriate trembling of the heart. And this inappropriate trembling of the heart does not qualify for the term anukampa. So when some near or dear person is suffering from some serious disease and there's no hope for recovery, or one of our pets is also suffering from a serious disease, then first we may experience a genuine type of compassion, and then frequently seeing the suffering of our near dear friend or the pet, then the compassion sooner or later turns into grief, soka. And this soka then may lead to what is known as euthanasia or mercy killing. So whether one relieves a cat from its suffering, this is a form of killing. And when mercy killing takes place, or euthanasia takes place with regard to a person suffering from a disease, then this is also killing. So in both cases, it amounts to killing. And the word mercy killing sounds quite nice, but or the word the mercy killing sounds good. However, it is deceptive, and the compassion karuna can, as we've seen, easily change into soka, which is a sinking form of dosa, and this then leads to an act of cruelty. Tira Kong the Lumache Charaboguri, Titri Tabu Kone Lutamu Lemachia, Tesa Tabito Panati Batakan in Myoya Omani, Eda Lo Yechi Badama Mita Karuna Garo Teme Mita Ayukruna Ayuniboma. Why you are a sheath of the body? Could the drift of our Natiari Atolo Torole Niani Pilavi Soye Uriabia Nia Bailo Uriabia Nia Teretanali Pilavi Soye Tia Ayada Lady Tuilaro Yada Golisa Luci, chickens of Bogo, 3 years for a Muliboni. Titia lady, Bru Atosi Mabi. Be it having come Mabe, the Ruleti Yada, Diayada Kazajene, Chanda Zajene, Raboni. They simply Mita Dati, Willa Dabare. Willa Dilabe, Mita Chikamiro, Sayasia Bogo, Diato, Tetono Rababe. The Kelumia, the Rudia, the Mudia Lucy. Go to Amaka, she, the Rudia, Mudia, Benevoli, the Boa Pita Mesolusi. Lechiwa, Malevesi, near Madame Davoli. Nobody say our Mesolusi, Madore body, Yoda Lucino. See to Kadi Yosha of my base, Ravoli. Joe needed seeing it to Joyam and see a body.
တရားမတွေ့လို့ကျုံရမယ်ဆင်းရဲအဲ့ဒါဒီအာရုံပြုပြီးတော့တကယ်ကျင့်တာတနာတဲ့ကရုဏာစိတ်တွေလည်းပေါ်ရပါတယ်ဓမ္မအဲ့ဒီကကြလို့ရှိရင်မေတ္တာတွေပွားလို့ကရုဏာတွေပွားလို့အလွန်ကောင်းပါတယ်ဓမ္မOne has to be very careful when one hears statements like, better is death than the suffering of a patient who is suffering from some illness and there's no hope for recovery, or some pet that is also suffering from some disease. So, and one has to be careful not to commit an act of killing Paṇḍitā. Now, when one practices loving kindness, or how to develop this loving kindness, all one needs to do is practice Vipassana meditation, and when one reaches the insight knowledge of the fast arising, passing away of formations, udiyabhya jnana, then one will experience the special flavor of the Dhamma. And one will then remember one's near and dear ones, and one will wish them also to gain or experience this Dhamma that is so good. And so one wants others to practice and experience this Dhamma, so that they too gain the Dhamma. So in this way, genuine loving kindness metta arises. Now, a second way is, again, one reflects, and if some near or dear person ends his or her life without gaining this Dhamma, then this means a lot of suffering, or as a result of this, the person will suffer all along. And if this person then passes away and is reborn without gaining the Dhamma, reborn, then some more suffering will be expected, or can be expected in the future. So, wishing this near or dear person to be free from suffering in the present existence as well as future existence, then leads to the arising of genuine compassion, Karuna. So in this way, in the context of the Vipassana practice, genuine loving kindness, metta, and genuine compassion, Karuna, automatically arise. Visajarana sampana guna sravali. Yasabhyama guru tripta bhavana tiyari atolo. Amyesong adipinyane piesongam dwara nebe. Achigan sarana tiyari rega Karuna le padwa. Karuna lebe atammaso atothichaso Karuna phitware. Dhamma Bhagavati Tiyātu Uriyabhya Nyame Yaw Yin Be Nisaya Bhagavā Sa Amya Bhaw Ma Ajo Siwa Lo La De Metta Si Phit Nayin Thalo Karuna Si Phit Nayin Thalo Myat Swā Bhuyā Ma Maha Karuna Sora Bhoti Ālong Bhaw Ma Pyat Nat Nede Amyit Myat Song Thit Myat Song Karuna Gong Lo Ko Khan Man Lo Ya Pa Bi Bhailak Karuna Ji Ma Thale Sora Bhoti Dhamma
အဲ့တော့နိစ္စယပုဂ္ဂိုလ်ကကရုဏာစိတ်တန်တန်ရှင်းရှင်းလေးဖြစ်ဖို့ဆိုတာကတော့တရားအားထုတ်လို့အ ਨੇ ဆုံးဥရိယပြညာမဲလောက်ရောက်တဲ့အခါကျမှပဲကရုဏာစစ်စစ်စပြီးတော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာပဲမေတ္တာစစ်စစ်စပြီးတော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာမှတ်သားဖို့ပါပဲအခုတဏှာကြီးပြည့်သွားတော့ဖြစ်တော့ဒါလောက်နဲ့ပဲယထာအောင်စုနှစ်ဘက်ကကြာမှပမာဒအပမာဒပါလိခွဲခြားပြီးတော့ပြောပါအောင်မယ်Out of the various virtues of the Buddha, there is this virtue of clear vision or endowed and being endowed with clear vision, vijja, and virtuous conduct, charana. So vijja, charana, sampanno. And since the Buddha himself practiced Vipassana, he was fulfilled with both of these. He was fulfilled with the highest form of knowledge or vision, clear vision, and together with this knowledge also came compassion, Karuna. And the Karuna that the Buddha gained was of the highest kind, supreme form, or unsurpassed form of compassion. Now, and when a meditator reaches the knowledge of the fast arising, passing away of formations, udayabhaya jnana, then he or she will also experience loving kindness and compassion to some extent. And then, with this personal experience of metta and karuna, one can fathom how deep or how profound the loving kindness and the compassion of the Buddha was, or the loving kindness and compassion that arose in the Buddha. So the hour is up. The Venerable Sayadaw will tomorrow talk on pamada and apamada and differentiate the two, and let us stop with this. Sadhu, sadhu, sadhu.